баракатуху. ХӀара тамашийна хаттар ду, делахь жоп ло-кх вай. Дена а, нанна а хьалха, кхидӀа болчу нахана хьалха пхьуьйш доцуш йолу коч йоьхна лела мегар дуй боху. Хьажал, вай хазне санна хьукм ду чӀогӀа долуш шарӀехь. العادة محكمة ما لم تخالف شريعة аьлла. Ӏадат хьукме ду шарӀан дуьхьал мел доцу аьлла. Ӏадат хьукме ду шарӀан дуьхьал мел доцу аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, ахьа хьайн Ӏадатта шадерриге леладан дезаш ду, шарӀан дуьхьал доцуш дерг. Цундела вай Ӏадатехь мегаш дуй, чет Ӏоьхуш, пхьаьрш гойтуш, несана хьалха лела, несана хьалха ма хила везаш вацара. Дена-нанна хьалха лела, баккхийчарна хьалха лела мегаш дац. ТӀаккха цундела, амма шен Ӏадат, шарӀан дуьхьал доцуш долу шен Ӏадат лела а ца деш, шарӀан дуьхьал доцуш долу шен Ӏадат доха а деш лелаш волу стаг вуй, цуьнан тешал къобал ца дан йиш ю къеде. Масала, къедина цхьа стаг валийна теш ву аьлла, кхеле. Амма къедина билгалдели, эцу стага шарӀан дуьхьал доцу Ӏадаташ лела а ца деш, доха а деш лелаш ву иза аьлла. Масала, боца хеча болу коч хеча лелайо цо, чет Ӏоьхуш лела и чохь. Цуьнан тешал къобалдийр дуй, къедо шена ца лаьа, цуьнан тешал къобалдийр дац. ХӀунда аьлча хьайн Ӏадат лардеш вац хьо, хьайн Ӏадат лардеш вацахь, хьо тешаме вац аьлла, къедо цуьнан тешал къобалдийр дац. Цундела хӀораммо лардан дезаш ду шен Ӏадат, шен дай гӀиллакх, тӀаккха шарӀан дуьхьал мел доцуш долу. ШарӀан дуьхьал дерг дӀа а доккхуш. Ткъа вай Ӏадатехь мегаш дац иштта лела, тӀаккха пхьорш доцуш коч йоьхна лела, чет Ӏоьхуш лела, я боца хеча йолу хеча лело, хеча ког боца йолу хеча лело, иштта кхидӀа а. Цундела шен Ӏадаташ лардан дезаш ду, и лар ца дар бахьана долуш а, ойхьаза даьлла ду иза ша долу хӀума а. Таханлерчу дийнахь дуккха а зударша а, дуккха а божарша а чӀогӀа ойхьаза даьккхина ду хӀума. Дийца-м инзаре дуккха а хир дара иза. Ӏадаташ Ӏадитар бахьана долуш. Масала, дена-нанна хьалха бер хьестар, дена-нанна хьалха бер кара эцна лелар. ХӀумма а ма дац и ахь хӀинца цо цаьршинна хьалха ца хьастарх. Цхьа а галдаьлла хӀума дац, цу беран хӀумма а хуьлуш дац. Хьайн чу ма вахана, хьайна ма тоху хьоьстур ахь иза. Дена-нанна хьалха ма хьаста, шарӀан дуьхьал хӀун ду олу. ШарӀо хьоьга хьайн Ӏадат леладе ма боху, шена дуьхьал мел доцуш долу. ТӀаккха шарӀан дуьхьал ма хуьлий иза. Иштта дуккха а хӀумаш ду цигахь дийца. Масала, хьалха зуда ялийча, мелла а иштта къайлавалар. Хаза ма дай иза, хӀинца хьо шарӀехь хьуна тӀедожийна ма дац иза, зуда ялийнехь гучувала аьлла. Амма таханлерчу дийнахь зуда ялийча, массарна а со ца гучийна ши бӀаьрг балийла бохуш, массарна а кечвелла, волавелла лелаш хуьлу. Хьалха муххале а къайлавалар. Дена а, нанна а хьалха га эхь хеташ хилар, цхьана кӀирнах шина масийтта дийнахь. Аьлча а хаза ду и гӀиллакхаш, и гӀиллакх, и лела мел до, ойхьазло ца хилар. ХӀинца къакъволу ван вой, охьахуу хьуна, тӀаккха ша ялийна зудчуьнца хабарш дуьйцуш, кхечарна гойтуш хуьлу хьуна, дӀа а хӀиттина цхьаьна цу ялийначу дийнахь сардаш дохуш Ӏа хьуна, тӀаккха и гӀиллакхаш дӀадоха, и оьздангаллаш дӀайовларх терра, тахана ахь ца лаьрра, юха кхана хьо а лорур вац. Иштта цундела кхидӀа а дуккха ду и дийца, вай дохийна долу гӀиллакхаш, вай лар ца до гӀиллакхаш, вай ца бо вовшийн тӀалам, ларам, гӀиллакх, иза дӀадовларх терра, цундела юха хьо ахь ца леладарх терра, тӀаккха хьуна а лелор дац юха хьо воккха хилча. Цундела ма лела, тӀаккха оьзда воцуш ма лела, чет Ӏоьхуш ма лела, тӀаккха зудчуьнца охьахуьйсуш ма лела, дена-нанна гуш, бераш хьоьстуш ма лела, дена-нанна гуш, я воккха волу вешина гуш, я кхидӀа болу баккхийчу нахана гуш, тӀаккха я ма лела пхьарс гойтуш, чет Ӏоьхуш, мегаш ду хӀара шарӀехь бохуш, боца хеча ког болуш хеча йоьхна ма лела, гӀиллакхаш ларде, Ӏадаташ ларде, шарӀан дуьхьал мел доцу. Зене хир ду хьуна ахь нагахь санна уьш лар ца дахь. والله أعلم. Ва ала ца суна.